Inilah fakta unik di dunia, yang mungkin belum kamu tahu. Jika kita berdiri di dasar sumur, kita bisa melihat bintang walaupun di siang hari. Suara yang kita dengar dari dalam kerang bukan suara ombak laut, tapi suara aliran darah dalam kepala kita. Orang kebanyak yang menderita ketakutan pada ruang terbuka kenofobia, daripada ketakutan pada ruang tertutup klaustrofobia. Teknik mengaduk terbaik bukan dengan gerakan memutar, tapi dengan gerakan huruf W.